Yo trabajaba en Walmart. Y un día salgo a trabajar al piso. Yo trabajaba adentro. Y yo saludo a la gente. Y hay una nenita en un carrito. Y me dice, hola. Y yo le digo, hola. Y la madre me mira y se enoja. Porque no es normal que hables con los niños. Me dice, ¿qué le hiciste a mi hija? Nada, le digo. Le dije hola. Y el marido viene y dice, ¿qué pasa? Dice, mírala. ¿Qué pasó? Dice, ¿qué le hiciste a mi hija? Nada, le digo. Le dije hola y me dijo hola. ¿Cómo? Le digo, hola, hola. Y se pone a llorar él. Dice, ella no hablaba. Esta es la primera vez en su vida que habla. No te puedo creer. Sí. Y yo dije, perdón. No, por favor, seguile hablando. ¿Y le seguiste hablando? Que fue increíble. Mira vos. Increíble. Pero sí, hola. Y los padres estaban locos. Venían al negocio después para seguir haciendo que hable. Tremendo. Y no lo podían creer.